Zdravo. Evo me na bari. Pecam. Kao što možete vidjeti. Na plovak. Na plovak pecam pastramku. Rainbow trout. Kao dugine boje. Malo prije se upecao jednu dobru. Tako. Opuštamo se. Kao da radi samo pri obali, je. Nevjerovatno, ali tako? Stvarno nije nevjerovatno. To je to. Ne vole sunce, ne vole sunčano vreme. Ali dobro, čekaj da vas postavim negdje. Ja se izvinjam. Na moment. To. I tako. Subota mi je dan za pecanje. Ode malo ovdje iskontempliram. I to je to. Ček samo da vidim kakav mi je mamac. Ni mamac, ni dubina mi nije dobro. Nešto se poremetilo. Evo dubina. Za mamac koristim ove stvari. To je neki marshmallow sa ukusom luka, Da, smrti na lukac. Nevjerovatno. Svaki put kažem nevjerovatno. Ne znam zašto. I uglavnom na to je najbolje. Imamo ovdje još jedan. Vidiš, ovaj je crveni i zeleni. Ovaj zeleni se osjeti na sir. Sirku. Napravio sam klasičan podvez. Viš, podvez samo s tim što sam stavio još jednu udicu ovdje. Kao neki stereo sistem. I onako radi. Šta ja znam. Nije loše. Štap imam neki, pa onako, prilično loše. I svaki put kad treba da zabacim, vetar je. A uopšte nema vetra. I onda imam problem sa zabacivanjem. Ali dobro. Sad ćemo da vidimo. 11 sati, još malo i to je to. Idem kući, idem nešto da jedem. Subota je vikend. To je uvijek dobro. Vikend je uvijek dobro. Samo da uvatim još koju, malo da je osjetim. Pa ćemo kući. Ajde da vam pokažem malo okolinu. To je kao imate sto. Tamo ako ste vidjeli neka kola, to je čičino. Sedim pa se ni ne vidi dobro. A verujte, mrzi me da ustajem. Lepo je, lepo su to sredili. I tako.